Un felis felis dia, un felis djarason mainta bon i tur. Anto nos ta ei ku otro edishon di Den Kayente di Wega atrobe tresiendo bo informashonnan interesante di e mundu di deporte tantu lokal i tambe internashonal. Ban kuminsá, nos kuminsá awe ku nos damanan yu di Kòrsou, nan ta destakando. Ban kuminsá ku Suklaina Suka van Gerwen. Wèl, djaluna tras di lomba Suka a buta un show den Home Run Derby di Liga Mexicano di Softball. Suka a konektá 55 honron den Home Run Derby aki. Nos bai splika bo un piki mas di esaki un bes aki. Mientras Vanessa Mercera ta sigui bria pa Kansas State pa loke ta trata e mundo di atletismo. Tambe detayenan di esaki ta sigui un bes aki. Huntu ku esei tambe Leandro Bacuna ku tremendo aktuashon ayera pa su ekipo di Igdir FK ku gol i tambe pase di gol pa guia nan na viktoria, mientras Joshua Brenet, otro miembro di nos selekshon di Kòrsou, ta den ekipo ideal di futbòl turko. Mientras awe nos tin komo invitado den nos programa tambe nos lo tin e atletanan di The New Revolution ku ya a klasifiká pa Carifta Games 2026. Tur esaki nos tin pa bo Den otro edicion interesante di Den Cayente di Wega. I nos ta bek den e programa, anto nos ta ranka sali mesora ban pa Liga Mexicano di Softball. Djaluna nan tabata tin nan Home Run Derby pa colme prome Home Run Derby di historia di Liga Mexicana di Softball y ayera e All Star Game. E yu di Corsou su kleine Suka van Gurp tabata parti di tur dos. Anto nos ta bay bek e djaluna. Bo no a tende robes den e titularnan cu nos ta trece dilanti. Suka den un honron derby a conecta 55. Ahí está con la sonrisa de oreja a oreja todo el flow por parte de Suka Van Gorp, la de. 55 honron Suka a conecta den honron derby aki. Nan mira e show cu el a pone. Nos por pas'e tur paso pero nos ta gaba wak parti di nan. Bo ta mira e dos murayanan, obviamente tin e muraya te patras te su di beisbòl, na Monterrey kaminando un beisbòl, anto bo tin esun dilanti ku ta esun di sòftbòl. Awèl tin un par di honronnan ku bo ta bai mira di suka ku ta sali ku ta tochi esun muraya patras. Ta un show e dama yu di Kòrsou ke a pone durante honron derby. El a bati un total di 55 manera mi a bisa bo, 45 di nan tabata den e prome buelta pa asina e avansá pa e semifinal. Despues den e semifinal el a bati, amo mi por bisa unicamente dies pa asina totalisá 55. Lamentablemente Suka no a logra avansá pa e final. E dosnan ku a avansá pa final a konektá tende bon durante henter e home run derby. E tres bueltanan ku nan a partisipá riba shen, tur sea nan a konektá shen òf mas. Pa bo mira kiko ta pasa, pero disfrutá. Nos ta nos ta laga bo disfrutá awoki di e suka. Bo ta tende ku e oudio, nos keda ketu ratu pa bo tende e oudio di horonnan di suka ora e ta saka nan un tra e otro tambe manera bo ta mira. Dinamita pura y no cesa, este parece que va a ser el primero. Y a nada, así que pone un poco de, de calma después de los siete palos de vuelta entera que tiene ya Zuka Van Gorp. Es un auténtico espectáculo en la caja de bateo. De momento lo de Zuka Van Gorp, la All Star en el Mundial del 2024. Acá por lo pronto el batazo largo de la campeona de Europa en el 2022 con los Países Bajos. Kilométrico diciéndole abracadabra el octavo. Y viene el noveno al izquierdo, señoras y señores. No se acumulan. Pues yo creo que me la juego y creo que estoy siendo muy obvio. Tenemos ya semifinalista, me parece, a reserva de lo que falte por hacer, las que están esperando como Corin, como Rachel, que también merecen respeto, pero está poniendo un número bastante alto. Otro más. ¿De dónde están tomando esos picheos? Bajito se apalanca como golfista. Ah, por doquier lo que hace Zuka Van Gogh, que tiene a todas anonadadas. 19 palos de vuelta entera, 5 outs y tiene 3 bonos. Y pudiera tener más. Y acá llegó por lo pronto el sexto para demostrarnos que es un ser humano, Aiko Acevedo, y que está poniendo números impresionantes. Allá va el vigésimo, llega por todo el central y sobrada, más allá de los 145 pies. Nos por keda wak e show di Suka ei te mañan mes, pero nos por para ketu riba tur. Pero ta pari pali a benta den e kaso aki. Tremendo show Suka a duna. E di tres kantidat mas haltu di honron konektá durante e honron derby djaluna ei. Únikamente dos damita ku a partisipá a konektá mas ku Suka. Den e promé buèlta, e 45 ku el a konektá den e promé buèlta ta únikamente un a konektá mas kuné, ku ta un bateadó ku a konektá 51. Pero tremendo, tremendo e show ku Suka duna aya na Guanajuato, kaminda e All-Star Game i Honron Derby di Liga Mexicana di Softball a tuma lugá. Di un dama nos ta bai pa otro dama awaki. Nos ta bai pa Vanessa Mercera. Nos ta tene resientemente den programa huntu ku nos, kaminda nos a kombersá riba su aktuashon. Awèl, Vanessa ta sigui impreshoná pa su skol ku ta Kansas State. Un atleta di apenas 21 aña, pero ku 2026 a kuminsá sumamente bon pa Vanessa Mercera. El a logra establesé un rèkert nobo pa su skol pa loke ta trata riba 400 meter. El a logra esaki ku un tempu di 52,83. El a kibra su propio rèkert ku el a establesé riba 400 meter di su skol. Anto den e kaso aki, si esei no tabata sufisiente den fin di siman tras di lomba, Vanessa a sigui bria ora ku e tabata parti di e kuater bia 400 femenino ku a logra pone un rèkert nobo pa loke ta trata e skol. E tabata e ultimo koredó tambe pa kolmo ke e tabata tin e honor yori di yuda kibra e rèkert aki di skol. Dus un 2026 sumamente bon pa Vanessa. Vanessa nos a kaba ku den multi events e aña aki el a kuminsá hopi bon. E tin mihó marka pa loke ta trata temporada 2026 den e disiplina di multi event. Ku otro palabra, Vanessa ta briando den 2026. Manera nos a bisa, el a bisa nos den programa ku su meta ta pa sigui krese, sigui mehorá, sigui pone mihó aktuashon tras di otro. Anto finalmente pa por yega e nivel di mas altu, pa yega posiblemente tambe den futuro weganan olímpiko. Esei ta e meta ku el a pone i manera e ta bayendo, mi ta kere Vanessa lo yega nan pronto. Den e kaso aki, pa loke ta trata Vanessa, manera nos a bisa bo kaba e aña aki logrando hopi éksito. Anto ku manera mes ta bisa trahando duro komo studiante atleta esaki no ta fásil. Bo tin ku ta hopi disipliná i hasi e trabou manera mester ta preparando bo mes. I awoki e ta un di e mihó atletanan ku ta produsiendo pa Kansas State, logrando huntu ku tur lokual mi a bisa bo kaba, el a pone rèkòrtnan personal den práktikamente tur disiplina ku el a partisipá den dje e aña aki. Dus un 2026 sumamente eksitoso pa Vanessa i tambe su skol Kansas State ku e ta forma parti di dje. Ku e parti aki di Vanessa Mercera tambe nos ta pasa un break kòrtiku ora nos ta bèk ora nos ta tira un bista riba nos futbolistanan, tantu Joshua Brenet i tambe den e kaso aki nos kapitan di selekshon nashonal Leandro Bacuna. Celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigidaire, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Y nos ta bek aki. Ban pa nos futbolistanan awor. Ban cuminsa cu nos capitan di seleccion nacional cu ta Leandro Bacuna. Leandro ayera a guia literalmente su ekipo di Igdir FK aya na Turkia na victoria. Ora el a score un bia y tambe duna un pase di gol pa asina su ekipo gana cu score di 2-0. Leandro cu manera nos sa a completa un traspaso pa ekipo di Igdir FK durante luna di januari. E ekipo cu ta milita mesun cos cu su prome ekipo cu el a abri temporada cune cu ta Bandırmaspor den e di dos division turco, e di dos nivel di futbol aya na Turkia. Y mesora el a yega y establece su mes den e ekipo aki tambe como un hungador importante, anotando ya su di dos gol cu e ekipo, su di ocho gol ora bo cuya tambe su actuacion den Bandimar. Leandro hungando bon, hungando regular, locual ta importante principalmente pa e ruta cu nos ta bay inicia awoki, e preparacion pa Mundial, pa nos por yega cu nos hungadornan principal. Anto Leandro sin duda, los di nos capitan, ta un di nos hungadornan principal di seleccion di Corsou. E ta hungando sumamente bon, anto esey ta importante, hañando un minuut, hañando y produciendo tambe, manera mester ta den e caso aki pa loke ta trata nos seleccion nacional. Cordando bo cu den maart aki, maart, otro luna ya caba, nos lo tin e prome weganan amistoso y alabes e prome weganan di Corsou den binti binti seis, ora nan enfrenta respectivamente China y Australia, aña na Australia den weganan en conexion cu e FIFA Series, e FIFA Series cu Corsou ta bay participa na dje hunto cu China, Japon, Camerun. Anto den e caso aki Corsou ta enfrenta China y tambe Australia, nos capitan sin duda luciendo bon den e caso aki. Y ban, no, no, nos ta ban, nos ta keda na Turkia un rato. Joshua Brenet cu recientemente a join e ekipo di, a cambia di ekipo, el a bandona e ekipo di Livingston FC y a pasa pa futbol turco, Kayserispor. Anto el a yega mesora y den su prome wega cu el a hunga como titular pa e ekipo, el a hala atencion y tabata den ekipo di siman di futbol turco, e Super Lig manera nan ta yam'e aya na Turkia. Y mesora el a mustra cu e ta bay haña mas minuut den ekipo aki. Despues cu den Livingston tambe ta daña hopi minuut, pero e problema ta cu Livingston ta den sotano. Kayserispor tambe no ta masha mihó, nan tambe ta bringando pa evita pa degrada, pero e hecho ta cu e nivel di e liga ta superior na esun na Escocia, cu ta pone cu Joshua Brenet lo ta mihó prepara pa cu e trayecto cu nos ta bay hiba awoki, cuminsando fe maart bay te Mundial. Pa e por ta den forma pa nos seleccion na un nivel mas alto. Pero ta bay tin esaki keda pendiente, proximamente nos ta bay tin programa dedica full na mundial y obviamente tambe nos seleccion. Un topico cu mesora ta lanta awor aki, Joshua Brenet ta un gano regular, esey ta di aplaudi hopi bon. Esaki ta pa mi brother Jello mes cuminsa pensa riba dje. Pero riba mesun rosea bo tin awor Shurandy Sambo ku ta e titular riba banda drechi di nos defensa pa ultimo weganan. E no ta un gando hopi. Kiko esaki ta bai nifiká ori? Joshua Brenet a pasa Shurandy Sambo kaba i por kohe e titularidat pa e posishon di defensa riba banda drechi? Òf ainda Shurandy Sambo ta e hòmber ku Dick Advocaat ta konfia riba e posishon ei? Òf lo tin otro hende pa yena e buraku aki? Hopi pregunta tin, pero keda pendiente e trayecto pa mundial aki na Extra bo ta bai aña y nos ta bai tin algo hopi bon prepara pa bo, si bo bo gosta di un programa hopi ku manera di bisa nos hopi diepgang riba unda nos seleccion ta, unda nos e proyeccion di nos seleccion pa mundial, e mundial den su totalidad, historia y hopi cos rondó di mundial 2026. Kaminda Kòrsou debe partisipá pa promé bia. Ban awor un break, ora nos ta bèk nos ta bai kòmbersá ku atletanan di The New Revolution ku ta huntu ku nos awe. I nos ta sigui akinan, manera mi bisa bo, nos tin awe nos atletanan, nos ta purba tambe di duna lus riba nan tambe, nos atletanan lokal ku ta partisipando Den e competencia di atletismo, e temporada di atletismo, ya tin bon noticia, nos tin dos atleta di e ekipo di The New Revolution. Saludo pa mi brother Jergo van Neyta, bosan coach cu a haci esaki posibel. Nos ta bay conversa awe cu Bradley Bonifacia y tambe Zaza Frans, dos atleta di The New Revolution cu a clasifica pa Carifta Games caba. Guys, un feliz dia pa bosan, danki pa tuma tempo pa bin bishita nos un rato. Ban cuminsa semper cu dama. Zaza kon ta? Tur kos kos ta bon Bo ta un kara konosí kaba den e mundu di atletismo pa basta aña, bo a gana diferente premio, partisipá diferente bia na Carifta, premionan di FDOC tambe bo ta nominá te bo a gana. Kon ta ku Zaza wòki den atletismo awor aki despues di e trayekto ku bo a menshoná ei ku bo a kana, unda unda Zaza ta awòki den mundu di atletismo? Bon dia na promé lugá meneer Ruiter i bon dia na meneer su televidentenan tambe. Awor aki den atletismo e ta bayendo bon. Mi ta purbando di drecha mi tempunan, tambe mehorá mi estado mental, mehorá tur kosnan teknikal pa ku mi eventonan. I awor aki mi a kuminsá hasi e evento di heptathlon tambe ku ta konsistí di shete evento, long jump, high jump, shot put, javelin, high, mi menshoná high jump kaba? 200 meter, shen meter hurdles, anto tambe 800 meter. Anto mi ta hasiendo esaki awor aki, pero mi tabata hasi shen, 200 ku shen hurdles so. Ke men e tabata un kambio basta grandi, pero e ta bayendo bon. Papiando di esei, bek nos ta bai sega Bradley tambe, pero papiando di esei, kiko a motiva bo? Paso, laga mi bisa, ma manera mi ta bisa semper, bo tin keda humilde, pero ami ta bisa bo, paso abo mes bisa, bo tabata hopi, bo tabata un di e mihónan, si no ta e mihó riba e disiplinanan. Kiko motivá bo siendo ku heptathlon, laga nos ser sinsero aki na Kòrsou no tin masha interes den dje, no tin hopi hende ta hasié te pa bo bisa ey bo por look up riba nan ku nan ta hasiendo bo ke hasié. Dikon bo hasi e switch ey eigenlijk? Mi tabata ke un tiki kambio den mi rutina di training, pero tambe mi kier hasi mas evento ku no ta djis simplemente dos shen shen ku shen hurdle so. Ke manera mi a skohe pa heptathlon, komo ku mi tabata gusta hasi den ocho sinku tambe, nos a disidí pa bai hasi heptathlon tòg. Interesante, so e ta, oye mi a papia di Vanessa, mi sa bo a tende, Vanessa tambe ta hasi e ta e ta rekerí hopi físikamente di bo pasobra bo tin ku hasi tur e disiplinanan aki tras di otro ku ta rekerí hopi preparashon físiko pasobra lòs fi train e parti di e disiplinanan bo mester ta den bon estado físiko pa bo por make this happen. Sí. E tabata un kambio basta grandi di bèrdat, e ta eksigí hopi di mi físikamente tambe. E tabata un last minute kambio eigenlijk tambe pasobra Mi tabata seizoen pasá, mi tabata gewoon pa bai sigui hasi mi eventonan normal, pero nos a disidí nèt den fin di desèmber pa nos sigui ku heptathlon tòg. Anto eri el a rekerí hopi esfuerso di mi banda pa mi train i kustumá bèk ku tur e eventonan, tur e shete eventonan ku mi tabata hasi den ocho sinku. Komo ku mi no a hasi nan tres aña kaba, kuminsando bèk ku tur shete tabata rekerí hopi di mi. Hopi esfuerso di mi parti pa mi por hasi eventonan na riba nivel atrobe. No, zeker. Bradley, abo ta un kara un tiki mas nobo den e mundo di atletismo. Ken ta Bradley Bonifacio i ki tempu bo a disidí di ey drenta atletismo eigenlijk? Ya, mi ta un hende ku ya mi gusta Kosnan chill, rustig, mi gusta hasi masha ratu ratu. Anto kon eigenlijk mi a yega na loke ku mi ta hasiendo awaki, tabata no muchu tempu pasá, den 2024 òktober, nos coach Jurgen van Eyt a aserká mi ku ne, anto mi di no ta algu ku mi a tende di dje promé, dus laat mi purbe wak Ki tin aden? Anto ora mi a bai hesé eigenlijk m'a actually gust'é hopi. Vooral ora bo ta kore anto e loke ku bo ta sinti ora bo tir'é leu ku kosnan asina. Anto ya mi a gust'é hopi. Sí, dus abo ta hasi speer werpen. Dus Atrobe bayendo mas kasi mi ku Zaza, speerwerpen, na Kòrsou nos tin hopi sprinter, eigenlijk bo tin Shurendi, bo tin Lee Marvin, bo tin Taimir, tur ta sprinter. Eigenlijk esei ta e deporte ku ta trèk mas den muchanan bisa ey mi tambe ke bira Shurendi, mi tambe ke bira Taimir, mi tambe ke bira Lee Marvin. Pero pa bo hasi speerwerpen ku no ta unu, ti ta tin den pasado pero no tin unu ku ta asina konosí. Kon difísil òf kon fásil e ta ayori pa bai e motivashon e gana pa e mi tambe ke bira e next big thing den e disiplina aki? Motivashon bo mester tin den tur kos sí, pero esaki bo mester gewoon keda ku un clear mind anto focus riba e techniek anto loke ku bo mester hasi pa bo tira. Mi ta bisa ta mas difísil ku e sprintmentu, pero tòg bo mester tin hopi pasenshi anto plus hopi focus pa loke bo ta hasi. Mi ta kere si ta konta pa tur evento si. Komo ku bo mester ta den e deporte di atletismo en general òf tur deporte, bo mester ta un tiki fuerte mentalmente pa bo por soportá kiko bo ta bai dor di dje den training. Dus ya. Bosan coach a siña boso bon, bosan ta papiando bosan, bosan ta tochi par di cos hopi importante cu laga mi ta sincero bosan tin bia bo ta papia cu atletanan mas edad cu bosan, nan ta dubida e parti mental, e parti mental los for e parti fisico di preparacion, e parti mental ta make or break bo bo carera, bo prestacion den momento ey. Por ehempel, Zaza abo a participá riba nivel mas alto des Carifta. Bo a pasa den setbacks, obviamente cu un carera asina largo caba den atletismo. Con abo ta deal cu ora ey e cos no a bay bon? Pasobra ya, bo tin e tendencia di tende den deporte. Abo no ta pèrdè. Sea bo ta gana òf bo ta siña. Kon kon abo ta hasi e parti ei? Mi ta kere ora mi kòrda bèk na un di mi un di e challengesnan ku mi a pasa dor di dje, vooral seizoen pasá den e aña di 2025, mi karedanan di hurdles no tabata bayendo masha bon. Mi no tabata mira mehoransa den tempu at all. E tabata eigenlijk birando pió. Anto el a traha hopi ku mi mentalmente. Pero mi mayornan a siña mi ku Dios semper ta ei pa bo i e ta yuda mi den tur kos. I mi ta purba òf Dios ta e sentro di mi bida i den tur kos ku mi ta hasi. Mi meta prinsipal den tur loke ku mi ta hasi òf vooral den mi deporte ku Dios a duna mi abilidat pa por kore i por hasi deporte aki ta pa duna e tur honor i gloria. Ke men si. No, zuiver, zuiver. Bo tin e base kaba. I mes mes, hopi bon, hopi bon kontesta. Anto mi ta kere lo ta un algu ku hopi hende tin ku tende tambe. Pasobra si no, sin dje, Dios sa. Sin dje, sin dje no, ku kuné mes tin hopi kos ku ta pasa. Anto ora bo no tine, kon bo ta kuminsá? Sin Dios nada no ta posibel. E e koe toch mi pa algu ku mi a pasa den tambe, pero hopi bon kontesta. Pretty, mi puntra bo aki, bo sa bo a klasifiká pa e pa Carifta. Awor trabou ta e kuminsá. E klasifikashon ten ku a bai trempan bunita, pero awor trabou tin kuminsá paso ayafó tabata bai haña un grupo ku mi ke bisa ta mas mihó ku nos, pero ta un otro un otro mundu paso ta diferente. Bo no a mira nan, bo no sa kiko nan nivel ta. Bo tin bai prepará sin sa kiko bo ta bai haña komo rival. Kon abo stan komo New Revolution, bo coach Jurgen van Eyck i abo mes personalmente ta bai pone tur kos riba papel pa bo preparashon pa ku Carifta Games 2026? Mi a yega klasifiká kaba e aña pasá. Anto ora mi a bai mi a mira un gran gap entre loke ku ami tabata hasiendo anto e otro gainan ku tabata hasiendo nan. Di un manera m'a keda manera ah, pero ku mi ta sa ku ora ami mester a traha mas duru pa logra ku ami mester a logra. Anto ya awor aki mi ta bai ku e mindset ei anto pa no mi pasa mas. Bo sa, bo a menshoná un ko hopi importante, anto un ta bo so, mi ta kere tur deporte, softball, futbòl, beisbòl, atletismo, tènis, vòli, tur, tur tin, ora nan bai afó e palabra ei mi ta tende, gap, un buraku entre nos ku nan. Awo e gap aki na ki bo ta referí? Por ta na manera di train te hasta ora bo mira esnan di e pais ku bo bai fasilidatnan ku nan tin pa por praktiká nan deporte. A ki bo ta referí den su totalidat einan? Ya, esei tambe ta un faktor, pero mi ta mas tantu referiendo na e distansha. Manera a empesá ku mi a bai, mi no tabata tira dje leu, mi ta tira por ta un 40 asina, anto nan ya kaba ta tirando 50 i piku. Ora ami ta ta inana asina. Dus, pa mi e tabata manera, he e. Kon bo ta kuminsá? Ya, manera, ya, e tabata algu ku por ta desha mi promé, pero tòg mi a sigui primi bai, pero ku mi sa ku ora e siguiente aña lo mi por hasi mas mihó. Nesei mi ta bai pe aki. Zaza, abo ta praktiká deportenan ku mester hasi uso di e, laga nos bisa esaki, e ban. Kon difísil e situashon aki ta pa abo i bo ta kere pa otro atletanan ku ta hasi uso di e ban? Pasobra nos sa e realidat e ban, e ban kasi kompleto ta foi nivel pa por usa, ta trahando a konkel pa usa mitar. Kon difísil ta pa un atleta por ku no por hasi uso di un ban manera mester ta? Pa por prepará su mes. Anto foral abo ku den e multi-event, den e heptatlon, abo mester di banda pa diferente di e disiplinanan. Kon kon difísil e ta? Sí, na momento di train e no ta kansa mi hopi dor ku nos ta train na e vèlt di Suffisant. Nos ta train un bia pa siman na SDK. I si e ban no ta den bon kondishon at all, pero nos ta make use of it i nos ta usa loke nos tin. I bayendo bek na loke Bradley bisa, si e competitorsnan, bo kontrikantenan, nan ta hopi intimidating tin par di bia, pero na momento ku bo ta na e starting line, niun status, nada no ta nada no ta matter, pasobra e kareda ei, bo status no ta determina kon e kareda ei ta bai. Ke men anke nan ta intimidante, bo tin ku hasi bo best. Si awoki, por ehempel, abo sa hasi bo tin ku bai prepará, anto nos a menshoné kaba bo preparashon ta bai ta hopi intenso, pasobra ya ta multi event, bo no no tin nada pa pa kita esei, bo mester prepará. Kiko ta bo stan plan? Bo stan traha konosiendo bo coach, bo coach ta Pinches of the E semper ta atendiendo bo papia, bo ta un atleta hopi dediká. Kiko bo stan traha bo stan plan kaba di Kon boso ta bai prepará? Tin por ehèmpel por ta boso ta bai afó bai wak ku boso por hasi un trainingscamp? Kiko ta e plannan den su totalidat awoki? Baimentu afó nos no a papia di esei mashá, no sa si esei ta den plan, pero pa ku training Coach Jurgen semper ta traha nos weekly schema di training, anto nos ta haña nos schema via app, anto nos ta train segun e schema. Un siman normal di training pa mi ta, por ehempel djaluna mi tin hurdles y por ta javelin, pero no ta tur bia mi tin javelin. Djamars mi tin coremento di distancia largo cu shot put mi ta train. Djaweps mi ta train hurdles atrobe cu long jump cu high jump. Djaweps Eri, mi ta train un tipo di conditie training, un doshen, un shen sinkuenta, doshen sinkuenta. Anto djabièrnè mi tin training di javelin ku long jump, anto eri djasabra nos tin gym. Yen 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 e schedule ta. Bradley, obviamente speer, speerwerpen, tiramentu di speer, Los for di e parti tékniko di e deporte, tin algu algun training ku bo ta hasi los, bo a bisa bai gym, kore, kiko ta un par di training ku bo ta hasi los for di e parti tékniko? Amindo bo tin e sfer den bo man òf bo ta riba riba un ban. Kiko ta otro trainingnan ku bo ta hasi por ta bayendo gym òf so pa por prepará pa hasi esaki? Ya, pa mi prepará, stretch tambe ta hopi importante pa sobra si bo tira e malu bo ta bai tin problema despues. Hopi bia na promé mi ta tin hopi doló pasobra dor di mi tèknik e no tabata nèt bon. Anto ora mi a prueba saka forsa mi hasi movishonnan straño anto despues esei ya e no a sali na bon. Pa Loke ku mi ta hasi aparte di tékniko, no sa den gym, kada hende tin nan skema, pero mas tantu pa train riba e forsa pa ora mi bai nan, anto ora huntu ku e tèknik lo mi por hasi lo máksimo. Ki ki ambishon, esaki ta un pregunta pa boso dos, awor aki kada un hende ta obviamente kanando un diferente trayekto, otro disiplina, Ki ambishon boso tin pa ku atletismo? Ken ta kuminsá? Si mi ke logra e máksimo ku mi por, mi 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 soño tabata for di chikitu pa logra bai e Olympische Spelen, Olimpiada. Mi no a imaginá ku lo mi hasi hurdles òf heptathlon, pasobra ora mi tabata chikitu mi tabata gusta sprint mashá. Pero pa mi por yega Olimpiada ta un di mi un di mi metanan Pa bo yega einan obviamente bo tin ku dal e stap tambe pa bai un college probablemente. Nos tin hopi ehempel ultimamente di esaki un. Matthew Sofia, Vanessa ku nos a papia, Vanessa Mercera tambe, den pasado bo ta tin basta un par tambe. Ya bo a kuminsá buska informashon di esei, bo ta preparando pa e stap, pasobra ta un stap grandi, e bida di un studiante atleta. Bo a prepará pa esei kaba? Mi ta kere ku si. Awor aki mes mi ta den vwo zes, den e examen ya. Kemera e ta un tiki un tiki dificil pa por combina scol y deporte. Pero mi ta haci mi best pa mi tene tur dos op peil. Mester, mester. Anto pa bo Bradley ki ta bo ambicion obviamente pa pa Den e ban bisa woki, ba tur hende ke yega olimpiada, esei ta sin duda. Pero kon bo ke kana yega einan awoki? Ya, mi eigenlijk mi no sa sigur kiko mi ke bai hasi pa ku esei, si mi ke bai streef duru pa mi por yega einanan òf si despues mi ta Tref ta hasi algu otro. Pero tòg lo mi hasi mi lo máksimo, mi dul ta awaki pa mi hasi tur kos ku ta posibel pa despues mi por wak bèk pa mi tin orguyo pa loke ku mi a hasi. Sèfio, bon kontesta. Boso ambishon pa ku Carifta Games? Carifta Games, kiko ta boso meta? Obviamente boso no sa ken ta boso rivalnan ainda, ni esei kon ki nivel nan ta bin kuné, Pero sinta akinan awe riba diesnuebe, si, awe ta diesnuebe, si, diesnuebe di, of no, awe ta diesocho, no? Diesocho di februari, nos ta sinta akinan den studio. Kiko lo bo bisa ta bo meta pa ku Carifta Games binti 26? Medaya, mehorá bo tempo, bo aktuashon di aña pasá, kiko ta e meta ku bo sa anto asin? Hace semper tin cuminsa. Ok. Si, lo mi ke un tiki di tur dos. Lo mi ke mehora mi markanan pa ku mi tur mi eventonan den e heptathlon. Mi a klasifiká pa e heptathlon i e hurdles mes apart. Kèmen lo mi tin e oportunidat pa skohe entre nan dos òf hasi tur dos. Pero mi meta ta pa mehora mi markanan, pero Tambe logra un medaya na Carifta. Zeker. Y pa bo, Bradley? Un di e gran kosnan ku mi ke hasi ta, ya, sort of a un redemption pa mi mes, pa mi por prueba ku mi mes ku mi por hasi mas mihó pa loke ku mi a hasi aña pasá. Anto, si, pa mi por drecha loke mi a hasi, anto bin ku un medaya. Zeker. Por ta e pregunta aki nos ta kuminsá manera kustumber ku Zaza si, pero por ta Zaza tin mas aña ku ne, anto por ta bo tambe por kontribuí na e kontesta, Bradley, mirando bo no tin mesun tantu aña, pero Zaza abo abo tin hopi aña den atletismo Kòrsou, kuantu aña eigenlik awor aki? Mi tin 12 aña segun mi den atletismo, mi a kuminsá ku mi sinku aña, awor aki mi tin 17 aña. Wow, amo. Dos tercera parti bo bida ta den atletismo. Sí. Awo, Zaza, si bo wak ba bai afó diferente bia competencianan y obviamente con bo ta, nos ta haci aki na Kòrsou, unda lo bo kere nos lo tin cu mehora pa asina nos sigui produci mihó atletanan? Mi ta kere Vooral e deporte di atletismo no tin masha atenshon pa e atletanan òf pa ku e deporte na Kòrsou, ami ta haña. I mi ta haña ku nos por duna un tiki mas pa ku e deporte aki. Por ehèmpel nos pista, trechamentu di e pista, mas equipment, no sa komo bisa na papiamentu. Material, si. Si, material, mas material. Pero tambe pa ami anto Lo mi ke mehorá mi manera di kome tambe. Mi no ta kome malu, pero lo mi ke mehorá e manera ku mi ta komiendo. I mi a menshoná algu di e proseso awor ei pa kana yega Carifta. Mi ta kere durante di e proseso un training bon mester ta duna bo masha goso mes, hopi goso, ora bo train bon. I ora bo logra logra bo metanan, e ta mas rewarding ainda. Zeker. Brett, mi sa ku abo no tin hopi aña bo mes a bisa hoy, pero tòg e lokual abo e sigur bo bai bèk na e promé partisipashon den Carifta Games i bo a mira kiko tur tin eifó, anto kaminda bo a pasa henter e proseso aki na Kòrsou, unda bo ta kere nos tin ku sigui mehorá pa drecha nos atletismo den su totalidat? Manera Zaza bisa kaba, e atenshon pa ku e deporte mes. Sí, korekto. Mi ta haña si nos haña un poko mas exposure pa loke ta e sport, lo bin mas hende, kos asina. Anto nos lo tin di un manera mas kompetensia tambe. Así den sierto evento tin falta di dje, manera no tin sufisiente hende. Tin un otro evento ku mi ta hasi ku ta shot put, anto eigenlijk ami ta e úniko den mi kategoria ku ta hasié. Pasobra di un manera mi ta eigenlijk bezig ta kompetí mi mes. Anto mi ta sinti falta di manera e push ei pa mi por hasi mas. Dus esei tambe ta un gran kos. E kos ku bo bisa bo ta haña hopi bia tambe. Pasobra mi ta kòrda ta tin hende ta kompetí ku tur tur kompetensia bo ta bai bo no ta mira niun hende ta bo mes ku bo mes. Tin bia coach ta para einan pa pa laga bo sinti bo un tiki bon pero na final di dia deporte ta un kos ku bo mester kompetensia. Ami ta kere den tur tur deporte, atletismo no ta eksepshon, bo mester por tin kompetensia. Si bo traha den e kaso aki un tim duru, bo a bisa por ehempel aki New Revolution ta un tim duru pero bo no tin un tim ku por kompetí kontra dje, bo ta e deporte ta bai atras. Mester tin kompetensia, esei ta e e rais di deporte. Kompetensia ta krea na prome luga mas mihó deportista, e ta krea interes for di e fanátiko. Manera bo sa mester bisa mas interes pa hende biwa, ey, ken ta gana, ken ta gana New Revolution òf Extra? Einan e mester yega. Anto, lokual bo bisa mi ta spera ku por traha riba dje, lokual Zaza bisa tambe mi ta kere, mi a papia ku presidente di CAB, mi a papia ku san coach tambe Jordan van Eyck, Nos mester tin mihó fasilidat pa atletismo, anto ta bisa ku aki atrobe atletismo ta e úniko deporte ku a generá medaya pa Kòrsou den último kompetensianan regional. Anto e ora sin mas e mester bira un prioridat pa por bai atendé ku atletismo manera e ta. So e t'esun ku a trese medaya, anto no tin otro. Mi ta papiando aki tin otro deportenan ku a destaká, nos papiando di selekshon di futbòl, pero esei ta un otro totalidat, e no, pero mi ta papiando di nivel regional, e úniko deporte ku den kompetensianan ku nos tabata tin, Juegos Suramericanos, Suramericano Huvenil, anto Centroamericano del Caribe, ta atletismo. Anto esei mi tambe ta bis'é, e prueba t'ei. Kaba. Entonces mi ta kere mester bai trata atletismo komo e merese, komo esun ku ta generá exposure pa Kòrsou riba nivel regional. Ban wak, ban wak ayora mi ta desea bosan tambe tur klas di éksito, nos ta bai sigui bosan deseando bosan tur kos bon ku e preparashon, sa mester splika ta bai ta intenso, pero mi sa tendiendo bosan papia tambe komo dos hoben deportista Diesinku ku diesshete aña bo tende nan papia bo ta kere ta binti, bintisinku aña bo ta hobennan di binti, bintisinku aña. Los fi di bosan ta tremendo deportista bosan tin tremendo kabesa riba bosan schouder ei. Dus tur klase di éksito anto Zaza un bia mas bo mi sa ku bo a mira ora bo papia lokual bo papia e parti ku sin Dios bo no por nada e koe a tochi mi pasobra tin algu a pasa ei ku mi kòrda anto un hende a bisa mi mesun kos bo bisa atrobe Mucha djeshete aña sa kaba asina determiná, asina enfoká i manera mester ta. Osea, mi ta kere boso un coach por ta orguyoso boso, boso mayornan tambe. Tremendo boso dos ta, anto mi ta kere boso debe hasi trabou, boso debe hasi trabou. Boso bisa coach estoy kansa mi si, coach Jurgen ta kansa ami hopi, no bis'é estoy kansa kal un rato bo. Mi ta desea boso tur klas di éksito, anto nos spera di siguiente bia nos topa Ta sea dia bo sa kabi gana medaya of bo san ta logrando algu grandi den mundo di atletismo. So, nos porta semper ta abri pa bo sa. Danki. Danki. Esei tabata Zaza Frans i tambe Bradley Bonifacio, dos hoben, mi ta kere bo mes por a tende, hopi bon prepará tantu mentalmente i pa ku e parti deportivo pa nan partisipashon den Carifta i nan karera posiblemente den futuro den atletismo. Pues aki nos a yega na final di otro edicion di Den Cayente di Wega. Spero cu bo a gusta di e programa. Nos ta bisa ori te mañan, cu poder di Dios. Chao.